Croeso i GCC ar-lein. Dyma'r wefan lle gallwch chi reoli eich cofrestriad, ac os ydych chi'n gyflogwr, gallwch chi reoli cofrestriadau eich staff. Ar ôl i chi fewn gofnodi, byddwch yn cael eich tywys i dudalen lle byddwch yn gweld trosolwg o'ch cyfrif. O dan gweld fy nghofrestriad, byddwch yn gallu gwneud cais ar rheoli eich cofrestriad. Ar ôl cofrestru, byddwch yn gweld eich manylion cyswllt, eich rhif cofrestru a manylion eich cyflogwr, a gallwch chi ddiweddaru rheini os byddwch yn symud swydd. O fan hyn, byddwch yn gallu adnewyddu eich cofrestriad, talu eich ffïoedd a gwneud cais am gardyn gweithiwr gofal. Gallwch chi hefyd ddiweddaru eich datblygiad proffesiynol parhaus yn cadw eich cofnodion i gyd yn yr un lle. Os ydych chi'n gyflogwr, byddwch chi'n gallu gweld nodiadau atgoffa am y camau y mae angen i chi eu cymryd. Enghraifft, gwneud ardystiadau a chadarnhau symudiadau. Gallwch chi hefyd weld nodiadau atgoffa ynglŷn â phryd mae angen i'ch gweithlu cofrestredig adnewyddu neu dalu ffïoedd mwyn cynnal eu cofrestriad. Rydyn ni wedi gwneud y newidiadau hyn ar sail adborth gennych chi, a byddwn ni'n parhau i wella GCC ar-lein yn seiliedig ar yr hyn rydych chi'n ei ddweud wrthyn ni. Mewn gofnodwch heddiw a gweld eich GCC ar-lein. I gael rhagor o wybodaeth am gofrestru, ewch i gofalcymdeithasol.cymru.